Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari keluarga besar Muntaha Koyok Channel dari Pemuda Teluk Naga, dengan adanya video kita, semoga makin sukses ke depannya. Channel channel. Ini rombongan Bang Joy baru pada sampai. Oh, rombongan baru pada sampai. Ya, Bang, rumah gedungan rumah Belanda pagarnya kawat ya nih di sini. Ya. Ayo nggak tahu nih rombongan dari mana mau kemana, ini lewat kampung belum permisi. Oh, jadi ini lewat kampung udah permisi, Belum Bang. permisi, ini kampung udah ada yang punya. Bang, makan sekuteng di pasar Jumat. Mampir dulu di Keramat Jati. Saya datang dengan segala hormat. Mohon diterima dengan senang hati. Yes, Ajes. Oh, tuh udah tuh. Boleh ada Hah? Nggak, kalau makan buah kenari lu jangan telan-telan sama bijinya. Kenapa, Bang? Kalau nggak salah lu datang kemari, tapi ini perawan udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Cek cek. Bang. Truk-truk ukuran Cina, ukuran Islam biar air ngajin. Biar kata sini yang udah ada yang punya, Bang Joy yang bakal ngejadiin. Oh, bakal dicariin. Yang mana? Ini orangnya. Bang. Bang. Woi, Bang, jalan-jalan ke Kemayoran, hati-hati jalanannya licin. Daripada dia tuh nggak kesampean, lu pilih mati apa lu batalin? Enteng bener. Batalin, batalin. Ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata ai mati berkadang kurang darah setapak kaki nggak bakal mundur. Saya kagak bakal mundur. Nggak bakal mundur, banyak rombongan. Oh iya, ribet ya. Ribet, Sempat. Ribet. Oh. Ribet jauh lah, rumah. Eh bang, Ya. ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Di palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu pun dulu persyaratannya. Jadi ada syaratnya. Ada persyaratannya. Memakai masker, menjaga jarak. Itu protokol kesehatan. Protokol. Obat itu, Bang. Emang udah ganti namanya? Dari dulu. Dari dulu. Tolong gurih amat korbannya. Bang, syarat pertama bang. Yang pertama, Bang, Ya. ketuhanan yang Maha Esa. Itu Pancasila. Bang, jalan-jalan ke Pejaten, Ya. makan donat, minumnya jus melon. Ya. Gua mau nanya sama pengantin, kira-kira udah disunat apa belum? Udah disunat. Udah disunat. Gua nggak percaya. Baru sepotong katanya. Mau ngeliat foto rongsenannya. Syarat yang kedua. Syarat yang kedua bang. Bang, udah luping dari Tangerang, kedipin mata cari menantu. Ya. Pasang kuping lu biar terang. Lu langkain dulu nih, gue punya palang pintu. Punya palang pintu. Punya palang pintu. Waduh, mana? Ini dia nih. Bang, 7 hari 7 malam, Bang. Kenapa? Di musola. Salah. Iya. Dikir. Kunciin. Bisa kunci. Duh, semangat udah ini. Udah. Eh bang, Tapi betul. bang, halo. Mana dia? Gua juga punya ada bang, penting lah bang. Mana? Dia anak kemarin 3 hari di Banten. Nih. Kenapa tuh bang? Ketinggalan rombongan. Iya. Ketinggalan rombongan. Tidak ada lah. Kata gue apa kali? Lu lihat tuh, Bang. Udah. Waduh. Begitu ke tanduk lu. Wih, canda. Tanduk. Mana dia ini? Mana lagi? Bang Gondrong. Iya. Gondrong doang. BTW depan gang. Yang mana? Lawan gua. Si Gondrong. Gondrong doang. Atuh. Cewek depan gang. Waduh. Sembarangan lu, Bang. Ini bang, asal lu tau bang. Ini kemarin 3 hari di dalam musola. Kenapa? Gua kunci. Sebentar, kunci bego. Bang, duit 2000. Lu. Iya. Siapa lu? Si Gondrong. Gondrong. Iya. Besok gua gunting. Jangan. Si Manya ini. Lu udah tahu gua? Belum. Eh, Bang. Ya. Lu kenal ini gua? Oh iya. Si Mustari. Orang yang ganteng mati jeli. Musuh gak pernah gua cari. Ada musuh pantangan buat lari. Oh, pelantara lu ganteng. Mata lu jeli. Yo, Lu nggak mau lari? Yo. Kalau emang lu nggak mau lari, gua yang lari. Lu nggak mau lari katanya dia. Lari-lari ayam. Iya. Kagak dibayar ntar. Eh bang, jalan-jalan ke Muara kalau kita menjer pada mabok. Boleh tampang lu jawara, tapi sayang buang air nggak bercebok. Buset. Barangan lu. Itu kata malu, udah bercebok katanya. Gua pakai pempes, ya. Eh bang, di sana bawa di sini gogo, ada gogo hitam jangan dimatiin. Eh, sono jago di sini jago, mari kita buktiin. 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 Siap. Siap. Foto dulu. Menggaya gaya. Siap. Ngomong. Gua pukul nih. Pukul. Oh, bos, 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 bos. Wes, kan. Wah, anak kecil kali lincah. Atuh gua dikasih empannya dedak sama kopan. Udah gemuk. Kecil bagus. Wah, dia mau dari ini kali cengklong nih. Ayo ada banyak bacot lo. Ayo. Terus. Wah, wah, wah. Udah. Udah, Cecak. Takut lu takut lawan gua. Buset. Foto lagi nggak? Ayo dah, hari ini lu gua bikin mundur. Wah, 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 wah. Lecetnya doang. Wah, sikut. Wah, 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 kelihatan gua coba. Buset. Tang gede, gede, gede. Ya ampun. Ya, gede. Curang, dia mah. Beh, Tarik dikit lagi tuh. Curang nih jagoannya ya, doh. Ayo dah. Tunggu, tunggu, tunggu lah. Coba gua di mari. Wah. Wah. Ah, ampun, ampun. Jenggot kita. Biar udah 3 tahun sampai rontok mau rugi ini. Bayar nggak seberapa ya? Apa? Jenggot 3 aja, itu aja. Lah, Bang asal lu tahu nih ayam golok dari Comas. Ya. Sepotong perak, sepotong emas. Ya. Eh kalau ngomong jangan bikin kupat itu Ya. seperti nanas. Buset. Tukang buah. Kamu buah. Emang ikut tukang buah, tolol, lu mah. Lu itu ayam. Gua iyo. Jangan diomong, jangan diomong kasihan. Kemarin gua ngeliat di pasar Puri. Ngapain? Jualan. Gua kalau siang jadi tukang buah, kalau Ya. malam mangkal di tukang ojek. Oh, bakal setan. Biasa, naik pelanggan. Open Ayo dah. Awas, mundur ah. Bahaya, bahaya, bahaya. Ulur, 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 ulur. Golok pedang. Langsung pedang. Angguran. Toret. Tadi mau pergi pakai minyak wangi 3 botol jadinya betah, dia betah. Oh, betah. Benar lah. Ya, Cepetan. Cepetan. Ja! Ya bener itu golok megangnya. Ini udah bener Cang megangnya. Cang. Mainnya bebeneran. Mau bebeneran. Dibayarnya mau duit bebeneran. Oh, bebeneran. Harus bebeneran. Oh, kata sama kita jangan Tolol. Nggak boleh main golok. Ya, aduh. Ayo dah, ayo bebeneran nih, cepet nih, Cang, cepet. Cepet nih. Oh, cepet. Asli nih, asli. Asli. Ja, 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 ja. Bacok. Katanya cepet-cepet. Bacok. Oh, bacok. Lu mah kadang-kadang. Aduh. Katanya cepet-cepet, oh. Yang asli, yang asli. Aduh. Pelan salah, cepat salah. Awas minggir. Hei, lu nyamain aja. Cepet salah. Atau pelan salah. Udah nyamain aja. Oh, Ini raja gua. oh raja. Untung lu. Oh iya. Tahunnya dibayar kita entah. Oh iya. Eh, atuh dia yang kawin kita capek. Kita babak belur. Iya, Ayo dah. Bener aja, Kang. Bener aja. Minggir, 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 minggir. Ayo dah. Bacok, bacok. Bacok. Habisin. Habisin. Aman lu. Wah, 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 wah. Wah. Kawan kita kalah. Bilang, kecuragan lu sono bilang. Rambut tong panjang. Mana lagi nih ya? Abang Iben. Waduh. Eh, Bang. Beh, tarik tahu. Woi, eh, perutan 17 jahitan. Kenapa itu, Bang? Gua kebelar tadi gua bambu. Atau gua mau kenapa kali? Bacok. Masuk, Cing. Eh, Bang nih, saya punya pantun Bang nih. Dengerin ya. Ya. Tuh alang-alang, alang-alang panen kude. Mending pada pulang deh, daripada bini pada jadi jande. Buset. Ini si tukang kamera, ribet amat ini. Eh bang, nonton nenong di bang larangan, lubang lindung ayo pancingin. Eh bang kalau ngomong jangan sembarangan, lubang hidung lo gua kencingin. Gua kencingin lo lubang hidung lo. Comberan kali kencingin. Ngaco, Jeng, ngaco. Eh bang, begitu nembel di telpar, gua bacot lo. Habisin, habisin. Masuk. Ayo lo. Bang bercanda ini. Ini RT-nya mana ini orang ribut kagak dipisahin. Wadah. Usah. Bang, kalah kita lagi kan. Enggak, woi. Gua malu main tim gua ini. Lupa kita. Dulu dia boleh kalah. Masih ada gua. Ada gua. Eh bang, Iya. ayam jago kandangnya satu, duit cebanan gua beliin kuaci. Gua tahu lu jawara nomor satu, tapi sayang muka lu kayak ketek banci. Emang bener di jemanan dibeliin gaji, makanya jangan berisik. Iya. Walaupun gua mirip ketek banci, tapi bini gua mirip udah bersih. Mana dia lu tunjukin? Mana dia? Nih bini gua. Wah, ya. Makin mantep saya. Eh bang, Iya. trak tak tak, Eh trek tek tek. trok tok tok, Eh pitak. badan lu ketek. Muka lu buat lotok. Parah lu berarti. Eh, Ya, ame ame. belalang kupu-kupu. Tepuk rame rame. Jagoan gua udah adu. Bet, bet, set. Lagi dijaga mau kalah. Bet, bet, bet. Bes, bes. Bet, bet. Bet, bet. Set, bet. Capek ya? Capek. Kalau yang nyawen. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wah nikmatilah. Kalau dapat tambahin lagi lah. Aku pisahin kan yang tepi. Bet, bet, hop, hop. Halo. Oh kecolok matanya tuh. Picak mata. Bayangin seberapa mata gua bisa. Mundur, mundur. Enggak akan ditutup. Sate doang. Golok dia lagi jangan disebut, jangan disebut. Ariel. Ariel kena baba ntar. Jelek penyakitnya jawara. Ayo, nangguran. Aduh. Bojigong nah. Kasihan bang, anak yatim bang, kasihan. Kasihan deh, jangan. Kasihan anak yatim. Udah, udah. Oh. Anak yatim. Kali anak yatim bang, makanya ada yang manjerin nih. Eh bang, gimana? Masih ada, Masih ada? masih ada. Hah? Ayo Ji, kita udah capek kan? Gantian. Gantian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini sopan. Bang. Jawara lu mana, Bang? Nih bang, gua juaranya bang. Oh, jadi lu juaranya, Bang. Iya, jago gua di sini. Buset, Bang. Bang, di sana gunung, di sini gunung, di tengah-tengah tukang tempe. Di sini juga banyak bang, tukang tempe. Sebenarnya saya bingung, Bang. Abang mau apa? Buset, bang lu kata di sini gunanya mau apa? Mata lu pice bang. Gua lagi ngirim pengantin laki bang. Mukanya ganteng mirip gua. Buset. Sampai alip-alipan sih. Bang, gua kemarin ngeliat lu, Bang, di pasar Arab. Ngapain? Buset. Coba itu. Nutupin motor. Bang, jalan-jalan ke Tanjung Pasir, naik kuda jalannya pelan. Bang, mending lu cepet minggir daripada lu kena pukul. Ye, tetep bang, gue nyari nggak bakal minggir. Di belakang pun bego banyak orang. Ye, balik-balik aja, Bang. Belum dibayar gua. Gua juga sama di mari belum bayar. Ya udah sama. Ya udah sama-sama. Udah. Bang, kaki berdarah, nginjak beling, bawa pacul pakai barang-barang. Bang, ini jawara barangnya kurus kering, tukang pukul apa tukang areng? Buset, parah kagak. Parah amat ini. Kemarin gua nggak. Udah ngomong tukang areng. Iya. Gua kecewa, gua cakep tuh. Kasihan gua gelap. Bukan tukang areng lagi nih, mah. Tukang telu. Bang, pergi ke hutan nyari kedebong, oke udah siapin. Oh. Bang, kalau ngomong jangan kelewat sombong, nanti pala ente ada puter, ada jilat, ada celupin. Oreo. Lu tahu Oreo? Kayak teh dicelup-celup gitu. Gitu. Iya. Bang, juara dulu nyangker, sekarang jadi tempat pemancingan. Abang kalau jadi jawara kudu keker, jin kurang cacingan. Buset. Udah gua tukang areng, terus cacing, Terus. Parah. Parah. Sikat gini. Sikat. Habisin. Bang, jalan-jalan ke Muara, ngeliat lubang lindung air pancingin. Iya. Bang, tampang lu boleh jawara, majuan dikit. Pala lu bukan cingin. Ye, kepala gua baru kencingin. Pencian ada. Bang, kata tuan rumah bang, dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata turun kaki. Iya, terus? Bang, lu jangan banyak cerita. Kita buktiin siapa yang kaki butai. Buset. Coba lihat. Coba lihat tuh pengantin. Mana? Wah, pengantin jepirin. Masa sih ini? Stop, ayo mau nanya nih sama ibu-ibu yang lagi pada kondangan. Oh iya. Beli kemoceng, beli celengan, belinya di warung Kobiba. Iya. Ibu-ibu yang kondangan goceng, makannya jangan nambah. Parah. Aduh. Udah bang, lu jangan banyak monyong bang. Kasihan nenek-nenek bang, pada luntur. Buset, nenek-nenek. Bang, di sono gonggo, di sono gonggo. Bang, di sono gonggo, di sini gonggo. Gonggo hitam dan abang matiin. Bang, di sono jago, di sono jago, di sini jago. Marilah kita buktiin. Oke, berarti abang ngajakin bertahi. Berkelahi tolol, mau berantem nyari tai. Bang, beli kentang di Pulau Bali, abang nantang kan? Oh boleh. Boleh. Ini kita ngapain? Hah? Itu ngapain? Udah biarin yang terakhir dulu. Bos, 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 bos. Bos, bos. Jadi cium ya. Waduh. Bos, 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 bos. Ah. Aduh. Yaudah. Habis ini nih. Habisin. Dikit lagi, dikit lagi. Dikit lagi. Sabar, kita sabar, sabar. Udah. Lama. Bos. Bos. Sekarang udah jatuh. Jadi tuh. Oh. Capek nyari duit ya? Enak, pengantin mah enak ya. Tiap malam. Ini Udah lama banyak ngomong lo. Iya. Bos. Ngalah. Aduh, Bang, ya gini bang. Mangga bukan sembarang mangga. Iya. Mangga satu tulung petibin. Ayo bangga bukan sembarang bangga. Menantu kayak Bang Sukma yang arep-arep gitu. Oh, jadi harap-harapin. Iya bang. Silaturahmi nggak hanya lebaran, kalau perlu setiap hari penuh dengan kesadaran. Nih hari kalau menang nggak jadi persoalan, yang penting kita jalin tali persaudaraan. Abang ajak bayan. Iya, Mending cabean. Cabean. Cabe, cabe mahal. Udah bang, masuk bang. Boleh masuk bang. Ahlan wa sahlan bang.